hei bei der leschter Missioun. Das Ende trifft et ganz gutt. Mee ech verbessern hei nach eppes. Wat verbessere mer? Wat brauche mer elo? Eigentlech, d'Waffen brauche mer eigentlech net. Verbessere mer einfach hei d'Schung nach an dann brauche mer eigentlech net. Dann gehen wir zurück. Gegenstände. Dann kaufen wir euch noch einen Dämonen. Also wir uns noch. Nee, von den kaufen wir nicht. Gegenstände. Wie viel kann ich noch kaufen? Noch zweimal. Bitte. 10.000. So. Mission beginnen. So, bin ich gespannt. Was ist los? Der Olympus hat sich mit unserer Welt verbunden. Was einst versteckt lag, ist nun klar zu sehen. Die Revolution steht bevor. Ich dachte nicht, dass ich diesen Tag je erleben würde. Der Anfang des Endes der Dämonen. Die Menschheit wird frei sein. Ja. Frei von den Dämonen. Der Pfad ist frei. Wir können herrschen. Was hast du gesagt? Der Pfad ist frei. Wir können nun herrschen. Worüber herrschen? Über das hier. Über alles. Hörte. Du meinst wie Mundus? Nein. Nein. Wir werden nicht wie Mundus sein. Wir werden unsere Untertanen respektieren, nicht versklaven. Untertan? Er meint dich. Er meint Menschen. Ich dachte, wir haben für die Freiheit gekämpft. Wir haben nur für seine Freiheit gekämpft, nicht deine. Denk doch mal einen Moment nach. Die Menschen sind schwach. Sie sind wie Kinder. Sie brauchen Schutz. Nicht nur vor anderen, sondern vor sich selbst. Wir, du und ich, wir haben sie gerettet. Wir haben sie gerettet? Wer sonst? Ein Mensch. Cat war hilfreich, aber... Hilfreich? Cat hat mein Leben gerettet. Cat hat Qualen überstanden, um deine Existenz geheim zu halten. Cat hat uns durch den Turm zu Mundus Versteck geführt. Ohne ihre Hilfe hätten wir es doch nie so weit geschafft. Wenn du nicht einsiehst, was für ein Chaos die Menschen verursachen würden. Wenn du nicht die Verantwortung annehmen willst, sie zu beschützen. Dann steh mir nicht im Weg. Ich werde alleine herrschen. Ich habe dir nicht geholfen, Mundus zu vernichten, damit du seinen Platz einnehmen kannst. Das werde ich nicht zulassen, Virgil. Und ich werde mich nicht aufhalten lassen, Bruder. Geh zur Seite. Tu das nicht. Virgil, bitte. Halt dich da raus! Ausweichen. Hey, du musst doch wenn sie ausweichen. Fick dech dach! Treasure, du verfickte Sau, Mann! Ah, ass doch net méiglech. Tut mir leid, Bruder. Muss es nicht. Oh, fängt, do fängt en rosen ze ginn, oder wat? Komm, ah, kommt da Schlag. Oh, kommt da Schlag. Kommt da Schlag. Kommt da Schlag. Ist rosen, Alter. Mir genau näischt dovunner. Das war dumm. Es ist noch nicht zu spät. Doch, ist es. Ah ja. So, hei. Zum Oberbösen oder was? Schéiss dech lo op hei. Wéi de Mundus. Du hues keng Chance, Alen. Komm. Mach ich eng Attack. Viel zu viel schnell hier bei. Dofir wollt ech eigentlech den Dämon eréischt zum Schluss halen. Dante! Dante, töte ihn nicht. Bitte. Ich flehe dich an. Bitte hör auf. Für mich. Die Welt wird jetzt von mir beschützt. Du hast die falsche Seite gewählt. Du bist kein Mensch, Dante. Du wirst nie einer sein. Ich hab dich geliebt, Bruder. Ich weiß nicht mehr, wer ich bin. Ich weiß genau, wer du bist. Du bist Dante. Nicht mehr und nicht weniger. An dat war et mat Devil May Cry. Ah, super geilt Spill, Mann. Ech hunn et dann innerhalb vun zwee Deeg erëm duerchgezockt. Déi éischt Kéier war et schonn innerhalb vun zwee Deeg. An elo mat Opnamen hunn ech 3 Deeg gebraucht, well ech, ech wollt eigentlech waarden, mee déi Musek ass och genial. Mondos. Oh, déi domm Hex do. Hey, dann och nach déck geil. Ja, ähm, wéi heescht elo? Keng Ahnung, weess ech net méi. Monsteren, äh, Zuckerbus. Richtig geil. Ich fand dat richtig geil gemacht. Also d'Spill, ech hunn d'Spill insgesamt richteg gäil fonnt. Ech weess net wéi iech et geet, mee ech hunn et richteg gäil fonnt. Ja. Ech loossen dat lo nach bëssen duerchlafen, ne? Ah, hien ass den Dante. Ah. Richteg geil, also ech kann d'Spill nëmmen weider empfehlen ha. An das Band, déi den Titelmusek gemaach huet. Richteg gutt, also Titelmusek, Spill, Spillmusek insgesamt ass richteg geil. Einfach mam Skateboard fort. Also jiddereen deen sech iwwerleet d'Spill ze kafen ze goen, dat ass keng Iwwerleeung wäert, kaaft et iech einfach! An déi et sech net wëllen kafen, kaaft iech et awer! D'Spill ass einfach genial. Et huet zwar leider nëmmen, also déi normal, also normalen DMC ouni alles, huet leider nëmmen plus ou moins 8 Stonnen spillen, mee déi 8 Stonne sinn voll wäert, muss ech soen. Also dat ass elo fir d'drëtt wou ech et duerchspillen. Also eng Kéier mat menger Partie, dann eng Kéier am am Zone Spada Modus, also méi schwéier. An elo nach eng Kéier, gell, also dat ass einfach. An dat ass dat eent Spill wat ech elo säit 40 Stonnen spillen schonn. Dat ass richteg geil, also ech weess net wéi ech dat erklären soll, mee wow! Also wou se de 4 verkackt hunn, hu se den heiten ëmsou besser gemaach. Ech weess lo nach net wéi den 1 an den 2 ass, mee den 3 ass och einfach genial. De 4 ass lo den eenzegen deen dee mer net sou gutt gefall huet, well ja Geschicht ass einfach do ginn ze Holperen dran, mee vum Spill Spaass hier och och genau sou gutt, ah net genau sou gutt wéi den heiten, mee och gutt, also ass genial och. So, misst noch hei alles gleich alles ofgelaf sinn hei. Will Hush. Rein Susanne. Nikki Samantha. Fantasy Games, ja. Ramon. Ramon, dat ass e coolen Numm. Ramon. Ah, Ramon. David Picotor. Eric James. Jessica. Richtig geil. Kevin. Roman. Luca. Marvin. Ech sinn hei nëmmen e puer sou Nimm op déi ech do liese, gell. Thomas, Adam, ja Adam, ja Adam und Eva, ha? Francesco Li, Francesco Li, hä? Francesco Li, okay. Ah, Unirel Energy, richtig geil. Epic Games, ja. E richtegt Spill, richteg geil Game. Nvidia Corporation. Richteg geilt Spill, also ech kann ëmmer nach wiederhuelen, mee dat ass geil. Giff ech jederzäit nach eng Kéier duerchspillen. Dolby Digital. Ja, Sound ass och mega geil. Ech schwätze lo nëmme wéinst der Musek, déi ass nëmmen geil. Ech hunn se selwer um Handy, ech lauschteren ëmmer sou gär sou wann ech op d'Aarbecht fueren. Richteg geil. Do wéilt ech einfach sou matrappen, sou um Moto, sou aah mam Messer. Ja, naja. Ze vill Fantasie. What the fuck? Warning rich you people. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Steht überall what the fuck? Oh. Direktor. Programmärchen. Support. Ah, nëmmen geil. Also, ech loossen dann nach e bëssen duerchlafen, bis dat alles fäerdeg ass. An da weisen ech eis, wat mer fir d'nächst maachen. So, Mission abgeschlossen. SS fir déi lescht Missioun net schlecht. So. Ähm, Vorfahren. Du hast Devil May Cry abgeschlossen. Neuer Modus ist freigeschaltet. So, de Spada. Neue Kleidung ist freigeschaltet. Weiße Haare, Dante. So. Wat mer fir d'nächst maachen ass dann de Moment nach déi doten Dieren op siche goen an opmaachen. Déi doten zwou. Déi mer dann fir d'nächst maachen. Ja, ech muss awer nach kucken, wou déi drun sinn. Da kann ich euch auch noch e bësse weisen. Extras, jo gëtt net mat. Egal. So. Dat ass awer, wat mer fir nächst maachen. Mir ginn hei d'Missioun erëm alleguer duerch. Ech mengen, déi maache ech dann ëmmer menslech. Dat ass de Moment. Da mer hei nach déi Seelen kréien, do nach déi Seelen, do d'Dier, do d'Dier. Déi mer hei nach alles duerchhuelen. Nëmmen op menschlech, dat ass jo net méi fir ze spillen, mee dat ass elo nëmmen nach fir déi Rescht vun de Saachen anzesammelen. Ech probéieren déi och dann dee Moment an der nächster Folg ganz ze maachen. Mee dat war et bis elo. Wënschen iech dann alleguer nach ee schéinen Dag, schéinen Owend, ëmmer wann der meng Video kuckt. Bis dann zum nächste Mol bei den Missiounen an verloren Seelen samt Geheimtüren Schlëssel fannen. Tschüss!